Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Konyak Union khan pra to Mister Piyo Konyak ke kunuba unknown miscreants pra abductions kurishe kua la upor te Nagaland government khan to Manipur government khan ke kotha kuri loi kena Mister Piyo Konyak ke rescue kuribole nimite intervene kuribi koishe. Itu pra hi tai ke safely rescue kuribole paribo koi kena urge kurishe hoile bi aji la din te Mister Piyo ke pai loishe koi ase. Tai to manu khan pra thuri loi jai kena thaka nohoi kena drugs influence pra tai to harai jai kena thakishe koi ase. Itu karne tai ke rehabilitation center te necessary care aro support karne admitted kuri kena ase koi kena tai khan report kurishe hoile bi moi yate ekta janibole naparia to jua kali la report hisab te tai la maiki aro kam kuri jaga la pra manu khan pra tai ke phone kuri kena tai to manu pra thuri loi kena ase koi kena enika phone call kuri kena itu hi koi kena bon kuri dishe kua upor te moi olop na buji kena ase. Aji la report aro itu jua kali la report to olop difference ase, itu karne tai khan pra kinika update di kena ase itu hi moi apni khan ke janai di ase hoile bi yate moi ekta clear hua nai koi kena itu bi apni khan ke janishe koile to koi dibi koi kena huti ase. Next news to Commissioner and Secretary Environment, Forest and Climate Change Department Y Kikheto Sema aro Chief Wildlife Warden Vipal Singh, other officials, Wokha Administration aro Police and GIS team khan to date 19 aro 20 September te hati khan pra affected kura la jaga te visit kurishe koishe. Y Kikheto Sema pra observe kura hisab te manu la development to activities to bishi hua nimite jaga nathaka nimite ahi kena ase koi kena observe kuribole parishe koishe aro government khan pra itu la upor te kam kuribo aro human elephants mitigate kuribole comprehensive plan kuribo koi kena janai dishe. Next news to jua kali bi moi khan hunibole parishe ki Tata Sumo ekta to giri kena accident hoi kena atjon manu to morishe koi ase. Itu nishina incident aji morning bi hoishe koi ase. Sumo to Kiphire te ja time te Viswema bosti osor te accident hoishe koi ase hoile bi Isor morom pra kun manu bi mora nai, injured hi hoi kena ase koi kena khobor kurina thaka itu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to GHS Wakching te pani to roof pra giri giri kena bacha khan pra to exam di ase koi ase. Students leader pra koa to department pra itu banai dibole nimite assurance bi di kena thakishe hoile bi ita tak positive response to aha nai koishe. Itu karne government khan ke mili loi kena tai khan students body khan mili loi kena poisa to half half kuri kena modot pachi kuri kena eneka building to banabole nimite request kuri ase. Next news to Government of India aro Working Committee NNPGs khan pra to political agreement to ink kurishe koile to natural resources khan to explore, extracted aro utilize kuribo koi ase. Working Committee NNPGs aro Government of India khan 2017 17 November te itu la mili kena tai khan to loi loishe koishe, agreement to kurishe koishe. Moi khan Nagaland te thaka natural resources aro fossil fuels khan to 50-50 lobole la nohoi kena sob bi moi khan lobole la ase koishe aro itu sob solution paishe koile to moi khan kuribole paribo koi kena khobor kurina thaka itu apni khan ke janai di ase. To aji karne to imani kuribo, next video te log kuribo. Apni khan olop informative lagishe koile like dibole napahoribi aro share kuri dibi.